guys, welcome back to Sunspec Creations. Oke guys, kali ini kita akan belajar bagaimana cara memasang ram pada kain untuk nyulam. Jadi pertama, ini kita longgarin dulu guys. Longgarin. Terus kita keluarin. Nah, kalau udah keluar gini, yang putih letak di bawah. Kita pasin motifnya. Kemudian masukkan yang biru. Jika sudah, ini kita ketatin. Kita tekan gini. Baru nih kita rekatkan. Putar terus. Tapi jangan langsung dikuatin ya guys. Ini kita ratain dulu nih. Caranya nih, kain belakang dipegang, ininya juga dipegang, terus ditarik nih. Biar tegang. Ini kan belum nih ya. Masih nembus nih kan tuh. Masih lekuk jauh. Nanti nggak bisa disulam. Jadi ini harus kita ratain nih, ditarik. Biar yang gelembung-gelembung kayak gini tuh. Dia masuk. Tuh. Ini kita tarik sekelilingnya semua sampai tegang, sampai dia nggak lekuk lagi. Kalau sudah, kita ketatin lagi nih. Kalau deh, kita ulangin lagi. Kalau dirasa belum ketat, kita tarik lagi. Tapi jangan sampai ketat kali ya guys, baru ditarik. Ntar malah sobek. Yang gampang itu gini. Nah, sampai kedengaran bunyi. Nah, kalau bunyinya udah seperti ini, udah bisa disulam nih. Udah oke deh, udah tegang. Nggak lekuk lagi, nggak dalam. Udah tegang kayaknya. Oke, segitu aja dulu video cara masang ram pada. Semoga video ini bermanfaat. Next, kita akan belajar nyulam. See you next video guys. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya guys. Dadah, assalamualaikum.